E gente dovete aspettare che mi fa 'a schedina. Atalanta Riggiano. Ero io che sta Riggiano. Emilia Romagna. A Romagna chi? Nord. È del nord, insomma. A Romagna Emilia. Eh. E a Romagna Emilia che ne sa chi? Vabbè, ti ho fatto una regione, Emilia Romagna si chiama. Ehi, Emilia, a Romagna, che ne sa chi a Romagna Emilia? Vabbè, comunque è del nord, insomma. Dacci capito, dacci capito, chi è chi stato? Udinese e Sampdoria. Sant? Sampdoria. Non saccio sto santo, guardate, non lo conosco, non c'è mai dice nominato. Santo che? È una squadra, tipo Sampdoria. Vabbè, allora facete vincere quello che si chiama più meglio, come si chiama prima? Udinese. Allora Udinese, eh. Modena Venezia. Modena, Modena, Venezia, Modena. Mantova Spal. Pareggia. Chieti Regina. Queta? Chieti Regina. A, a Regina, a Regina si capisce che a Regina è sempre meglio, no? Bre- Brescia Lucchese. Pescia? Sentite, voi ad essere seri e andate a essere sporchi. Si vede Brescia. Brescia, si vede Brescia, Brescia. con la B. Brescia. Siete sporchi, giovina. Vabbè, sì, vabbè, è una squadra che si chiama una città, la città di Brescia. Pescia? Sì. Eh, chi si chiama e chi si pesce? Brescia con la B, B, R. Brescia, eh, che sto scemo, io ho già capito che è Brescia. Lucchese. Chi? Lucchese. Lucchesa. Lucchese. Brescia, Lucchesa, vince la Lucchesa.